Ngecomblangi teman, tapi temannya yang duluan nikah daripada aku yang udah pacaran lama, cek. Hai guys, sebelum aku ngucapin selamat menempuh hidup baru buat teman aku mau cerita sedikit nih. Di 1 Juli 2018, aku terakhir chat sama Bang Jas. Nah, di 15 April 2019, dia chat aku. Emang sebelumnya aku ada ngasih-ngasih kenalan gitu kan. Biasalah, namanya kawan perempuan awak single ya kan. Dek, sorry ganggu. Yang kemarin adik bilang mau kenalan sama bang kawan, adik siapa dek? Maaf jadi kepo. Itu dia ngechat aku sekitar jam 8-an kan. Nah, aku read aja, nggak aku balas. Lihat tuh, nanti ada jam 8-an. Baru aku kasih tahu Bu Reni namanya, guru matematika, biasalah kawan aku kan. Boleh, katanya ada IG-nya atau apalah. Terus aku upload foto ya, ada dianya yang di tengah. Baru aku bilang iya, yang pakai baju Pemda. IG jarang dipakai biasa. Baru aku kasih nomor WA. Jadi abang WA kan aja langsung atau gimana? Baru dibilangnya, aku balas langsung aja, ajak mirip juga langsung. Kalau cocok itu 2019 loh. Baru diaminkan, baru ditanya-tanya biasalah ya kan. Nah, aku cuman comblangin gitu doang, cuman nyaranin gitu doang. Ya emang tergantung orangnya ya kan. Kalau memang jodoh pasti berakhir baik ya kan. Senang banget akhirnya kawan aku menikah juga. Oke, ini ada kumpulan kegiatan-kegiatannya ya. Selamat menyaksikan. Selama aku kerja di metodis hari ini, kamu cantik sekali.
senyumnya indah. Jangan sedih ya dengar ucapan aku ini. Maaf kalau aku gak bisa datang di hari bahagiamu, karena waktu yang gak memungkinkan. Namun semua itu gak mengurangi bahagia aku. Gak tahu kenapa setiap lihat bahagia aku sedih gitu. Aku ngerasain kebahagiaan, kesedihan yang kamu rasain. Akhirnya hari ini hari bahagiamu tiba, yang selama ini udah mungkin udah kamu tunggu-tunggu ya kan, Buren? Gak tahu kenapa aku tergerak aja gitu, nyodorkan tulang aku, Arianja kepapahan kan. Mungkin dialah jodohmu yang kamu cari kan. Nah, aku cuma bisa titipin kado sama Rini. Jangan lihat dari isinya ya, tapi aku tulus memberi sama Irut. Happy wedding Bu Ren dan Bang Jas. Jaga baik-baik Bu Reni kami ya. Happy ever after.